Tunia i thusim hin sei diu chu ahile, ka chapa thisa hung kile ti thu hin sei diu ahi. Khosung khat ana umin, hiche khosung a chun nupa khat ana umin, hiche nupa teni hin chapa chang khat seh ana nei lhonin, chapa chang khat seh anei lhon jeh a chun, amanin jong ana lungset lheh lhon jengin ahi. Nikhat hi achapau chu aloi ho toh vadunga kisil dingin ache tan. Vadung aphah a chun, ama jong aloi ho sanga gan ding ti tei jeh a chun amasa langin ana che in, aman jong avon ho asuh lheh in, vadung a chun achom lut pai tan ahile, ama jong twi lah a achop lut a chun, hung doh thei talouvin twi sunga aum den phat a chun, aloi ho jong chun atot aham, eidai u ham tin ahisah uve. Aloi ho jong chun donin jong ana nei pouve. Hinlah twi noiya kona ahung doh louna asot phat a chun, amaho jong alungdong uvin, amin a chun akou tauvin ahile, aman jong twi lah a konin akhut ahung tundoh chu aga mu jap uvin, aboi khat aum tai ti ahet phat un, aloi ho chu vadunga achom lut un, aloipa chu akihol tet tauvin ahile, koiman amu tapouvin ahi. Amaho lah a aloi khat chu khosung mi le a inkote thupe dingin asol un, adang ho chun ahol hol jeng tauvin, khosung mi ho ahung lhun jouva chun, vadung tou langa kona chun chapangpa chu ahung hol peh tauvin, ahol hol jeng vang uvin, chapangpa tahsa chu amu tapouvin ahi. Jan ahung hi phat in meisel akidet un, vadung sung chu achuti hol jeng phat uvin, chupet laitah a chun gal a konin nupi khat in chapang khat adin a, vadung lang ahung koh pet laitah chu amu pel jap in, nupinu in jong aphaten ave kit in ahile, amu kit lou phat a chun aman jong vadunga chengte hin chapangpa lhagao chu ala u hitante ti ahin het phat a chun, nupinun jong agan agan in haosapu chu ahetsah tan ahile, haosapun jong chapangpa nu le pa koma chun aginmo thil umdan chu aseipeh in, nachapa hi eihon itobang hol jong leu hen, vadunga chengpa hin eipeh doh tokah uva, atahsa inung mu le lou diu hi ipi hile, jingkah chan nga utin, hichana imu lou le, themgaopa doibom suhgingsah utin, adoi in kousah taute, atin ahi. Anu le pa chun la chapangpa long amu lou phat uva chun, kaplha thei louvin angol bangin aum lhon tan. Hitichun amahon jong meisel akidet un, akhovah tauvin, jingkah khovah vel a chun vadung gal lama kona, He nu, he pa, tia chapang khat in a-o mang hiu hiu a ahin kou chu, chapangpa long ngah jouse chun ahin ja tauvin. Hichun haosapu chun chapangpa nu le pa koma chun, nahin kou chu nachapa ahi tapoi, ocheng najah nalang lhon u delkhum dingin gel hih beh in, atipeh tan. Chapangpa nu le pa chun achapa alungset lhon val jeh a chun, achapan ahung kouna lam chu delphei ding ati laitah lhonin, khosung miho chun akham tauve. Chapangpa nu le pa hitia atuh tang laitah uva chun, kho jong ahung vah lha tai. Kho ahung vah lhah lhah a chun chapangpa thilong chu vadunga kona chun ahung kilap doh tan. Hichun khosung gollhang ho jong apet pet in twi lah a chun achom lut un, chapangpa long chu aga kaidoh tauvin ahi. Nupa tenin jong achapa long amu mu lhon a chun, chapangpa long chunga chun mitlhi va chut chut pumin akap lhon tan. Hitichun chapangpa long chu khosunga apotou vun. Along chu koisot theilou ahi phat a chun, chinikho mama a chun chapangpa long chu avuidoh tauvin ahi. Alangkhat a achapa kivuidoh nung jou ahi laiyin, achapa chu athi nung ahi vangin anu le pa mit a chun ahing jing bangin amitlhan akilang jin, amani dingin achapa chu kiche ma che a in hung kile lou lai bangin agel lhonin, hitichun achapa pul chu ni thum ni li adou jou lhonin, achapa pul jong adou jou lhon lou phat a chun khothim angah lhonin, kho ahung thim lhah lhah a chun khosung miho imut jou nungin, amani jong themgaopa koma chun ache lhonin, themgaopa chu aga kimupi lhon tan ahi. Themgaopa kom alhun lhun lhon a chun, themgaopa kom a chun, "Themgaopu, kachapa pul hi kadou jou mong mong lhon tapoi. Ahitile keini jong kathi lhon teitei lhon ding tai. Lungset tah in nadoi le ai nabol thei chan chan, kachapa toh kakimu thei lhon dingin lampi khat nei ngaipeh lhon tan," tin aga tao lhon tan ahi. Themgaopan jong athilsei lhon chu iti ajah da a anoppeh lou vangin, nupa teni chu achuti tao tho lhon phat a chun, thempupan jong, "Chutia nasei lhon ahile, kasei sei nangai lhon ding ahi, kasei nangai lhon lou ding le, kabolpeh lhon lou ding ahi," ati tan ahile, nupa teni jong akihahsel lhon in themgaopa kom a chun, "Nasei sei bol lhon nange," ati tan ahile, themgaopan jong nupa teni chu khong khat apen, "Nachapa hi vadunga chengten alhagao hi akihen den u tan. Hiche khong hi kichoi lhon in lang, nachapa namu nom phat phat le thumvei khen lhon le chun, nachapa lhagao mit a mu thei a hung ding ahi," atipeh tan ahi. Hichun thempupan nupa teni kom a chun, "Khong hi jana mi imut nung jou le bou nakhet lhon ding ahi. Chule nachapa lhagao hi khatvei bou nakou lhon ding ahi. Avel a nakou kit lhon le nachapa lhagao hitalouva lhagao chom, lhagao phalou nakikou lhah lhon ding ahi. Chingthei tah in khatvei bou kou lhon in," atin, nupa teni chu asol lhon tan ahi. Nupa tenin jong in alhun lhun lhon louva chun, themgaopun asei bang a chun khong chu thumvei akhen lhon in ahile, thumvei akhet jou lhon a chun huipi ha nungin ahung nungin, huipi athip jou jouva chun kot ahung kikiuvin, "He nu, he pa, kot nei honpeh lhon u, kahung tai e," ahin ti. Hichun anu le pa chun kot chu ahong lhon tan ahile, achapa deitah le achapa ittah chu amel chu athah beh in amu kit lhon tan. Hichun akipah val lhon in achapa chu insunga chun apuilut lhon in, gaplhenga sa kihah gop chu agonam thetpeh lhon in, anehsah lhon in, hitichun achapa chu akol lhon in, kilha louvin khovah ding gei chan chu akol lhon tan ahi. Kho ahung vah ding phat in chapangpa lha chun, "He nu, he pa, kei jong kache phat ahitai, che tange. Nangni jong ana damsel lhon tan," tin alhah tan ahi. Anu le apan, "Boi, nadudu la kanehsah man lhon tapon. Jing nilhah le kahung kou kit lhon ding, chuteng nadu tahtah ho kana honpeh lhon ding nahi," ati lhon tan ahile. Hinla achapan, "He nu, khong chu hin vel khet lhon tahih o, kei kana hilou ding ahitai," atin vadung lang chu ajon suh in amang tan ahi. Ajing nilhah a chun nupa tenin jong achapa mel chu amu nom lhon val jeh a chun, themgaopa le achapa availhah lhon na chu gelpha lhon talouvin, jan mi imut nungsang lhon in khong chu aladoh lhon in, thumvei akhen lhon in ahile, akhet jou jou lhon a chun huipi anun bang a chun anung tapon. Khosung chu athip chet jengin hiche pettah a chun, "He nu, he pa, kei jong kagil akel e, kei jong sa neigopeh lhon o," atin. Nupa teni in chu avelin, abang le anui jin, abang le kot chu akiu jin, hitichun in chu avel vel jing tan ahi. Nupa tenin jong achapa ahilou ahet lhon phat in, themgaopa le achapan ahin vailhahna lhon chu ageldoh lhon in, akisih lhon tan ahin, ima jouse chu ana vaigei tan ahi. Nupa teni jong chat ngam louva insunga aum pet lhon laitah a chun, hiche thilha chun polanga kon a chun, "Mihem nam kajai," atin, chomkhat jouvin nupi teni kot chu ol ol in ahung kihong in, amanin jong ave lhon tan ahile, thilha aletna let khat mittol keuva ahung dahlut a, amani lang ahung vetna anui lhon nui chu ahung mumu a chun, nupa teni jong in nung langa kona kot a chun ajamdoh lhon in, themgaopa umna lam a chun ajam pai lhon tan ahi. Hitia ajam pet lhon laitah a chun, hiche thilha chun anung langa kona chun nupa teni chu ahung del in, "He nu, he pa, kagil akel e. Mihem namgit kajah e, tin nupa teni chu ahung del tan ahi. Nupa teni jong thempupa kom ajam lut lhon lhon chun, thempupa kom a chun ngaidam akithum lhon in, thempupa, khong chu avel a kakhet kit lhon le, nasei bangin kachapa hitalouvin lhagao phalou thilha khat ahung doh in, kanung lhon ahin del in eilha lhon tapoi. Lungset tah in neinom mangpeh lhon o. Khong aban khen kit lhon taponge, ati tan ahi. Chomkhat jou phat in thempupan nupa teni kom a chun, kasei nangai lhon lou jeh a, tua hiche hi nato lhon ahitai. Tua nakikou doh lhagao chu nachapa lhagao lah a thilha chu ahitai. Nachapa chu ama umna sunga agalut khah jeh a lhagao ala ahi. Tun nangnin khosunga nahung koulut lhon ahitan. Khosung mite eitha gam tah kahseh uva eidalha pouvinte, ati tan ahi. Thempupan asei banga chun hiche thilha chu kho ahung vah ding kon seh le, lupna noi ho pouvin akisel jin. Jan kho ahung thim a, miho imut nung phat le ahung doh jin. Hiti a chun jan seh le ahung doh jin, khosunga chun mi khat lhagao akai mang jin. Jingkah seh le khosung mite khat chu athat jin, khosung mite chun jingkah seh le kal le mao nan ana lamto jiuvin ahi. Khosung mi aha thi val phat a chun haosapun jong thu ahin khol pan tan ahile, thil umdan ho jouse chu ahin hetdoh phat in, haosapu jong thempupa koma chun achen. Thempupa, khosunga hi doi le ai nana man khah jeh a hichan a thilsoh ahin. Tun nangah na dinga doi le ai ichan nabol thei ding ham? Bol in lang hiche thilha hi lesol in. Achuti loule khosung mite hi ithi chai gam diu ahitai, ati tan ahile, thempupan jong haosapu koma chun, haosapu, kadoi thepna, kadoi bom hi kavoh gin laiseh a hiche thilha hi aumna muna chomkhat a dinga kahen den thei ding ahi. Hiche kah a chun nupa teni in a nupa teni khong kana peh chu nahal vam kei diu, avam chu vadunga khu naga boh lhah diu ahi. Nabol bol diu chu gangchel a nabol lou le, hiche thilha hi hung kitom ding ahin, kahin hensot jou lou ding ahin, kahen sunga nabol gangchel ngai uvinte. Ahung kitom doh a, khosunga ka alunghanna abuh lhah le, ithi chai gam diu ahi, ati tan ahi. Hichun thempupan adoi bom chu ahin ladoh in ahile, adoi bom ahin lahdoh doh a chun hiche thilha chun thempupan athilbol got chu ahin hetdoh phat a chun, lunghang tah in hui le go toh kitho pumin, thempupa umna lam chu ahin del tan ahile, thempupan jong adoi bom chu ahin voging in ahile, hiche thilha chu aumna mun in atang den in akihen den tan ahi. Thempupa sei banga chun amahon jong gangchel in khong chu aga la uvin, ahal tauvin ahile, hiche thilha jong chu lunghang pumin ahung kitom pan tan. Khong chu akah chai vaina thei dinga chun thao asun khum uvin, akah chai jouva chun avam chu achoi uvin, vadunga achoi uvin, avam chu vadunga lelut ding ati laitah uva chun, hiche thilha chu ahung kitom doh in hui in ahung nungin, khong kihalna avam chu amut cheh gam tan ahi. Hiche jou jouva chun khosung chu hui le go akithon, meilom ahung kailut in, meilom in aphahna chan khosung mite chu abanban in athi thotho uvin, haosapu le thempupa jong athi lhon lhon tan ahi. Hichun khosung chu jan khat kah louvin thina lhang aso in, hichun tuni chanin hiche khosung jong chu thilha in dalha louvin, meilom in atomin, sun le akisel ji ngai bangin khosunga lupna noi ho chun akisel in, tuchanin ahung doh tapoi. Thusim hichanin akichai tai. Aban ana ngah jing u hite.